Il y a la démocratie qui règne. Ngarombo Mwenyezi Mungu kari msekuwe. Kongo haparwa, Beit Salam ili wafanye mpango wa huwajila Yerusalemu. La kungumanyo la idéologie ya pili. Heli yamba ye ngwandzima, rifanye ngwandzima, rimsise pvontsi dayi no wandru wa mzingi. Yebo ne tsi yuko kwa badili haji. Ka mahakama ya kimbwalambwa. Hwangamiza yentsi si udjulana. Sha pvo tsi utsitunza, utsi hukumu da bari kusi udjulana. Ya wa Kongo c'est Sambi, et Dossar, et Abu Ashraf, wakaya harumwa ikoyo. Wangalizi watukufu, salama na amani nazimwendeleeni. Riwaswili ula wakati ikao sumwelesheani ula mpango ikao wohenda na upvenua baadhwi za masuala ikao ngazendao na utsatsalia ye Mkomori. Ngarambuao ye Komori e daraja ikao nde yawaswili harumwa ye makati ya mwiso yanu. Ze janibu ikao ndo zaunguha harumwa ye Komori. Wandru ikao ndo wa ngaliao ye Komori, wangalizi watukufu, wahimi ha angalia, ili na udjuzisa ya ukaya yeba ye Komori ifaliki harumwa mvanda wa uwi. Randzi maesha, siasa, na wajau ye maraya ikao kwatsi harumwa ntsoka uyontsi harumwa ze janibu za kipolitiki. Wangalizi watukufu, siku ya leo ritsauza ripare mwananyasi Ahmed ikao nyi humdjuha nyontsi pia, ha ukaya mumwesha harumwa yele daho linu. Ye masuala ikao ngariko daho hadisi pvadzima ni mwananyasi Ahmed, handani ngaridjo mbeshela marahaba, umkubali wahaho wahe mahadisi yanu yaho siku wa leo. Mahadisi ikao, suala la mwando ikao ndo ridjo huzisa. Ila hikima yahaho, la dhati lahaho namna ikao ndo lihupvao, le djafamo laho namna ikao ndo lionesao. Farantsa irendeha ndo ntsi yaho mtau wahe makazi yaho wandru wa siasa ikao ngaridjuao ye namna ikao ndo yentsi iliyo. Ngo amini ya ukaya ngaridjo pvwa ngayo eka irendeha he namna inu. Marahaba Comores TV, marahaba mwanama Fadel, he malaliko yanu. Ili idje rihadisi mbapvi hususwan harumwa e situation ilo pvontsi dju. Sha ngaridjo trende rengeshwa bashinu, ri ndeno mhono wa tranga harumwa ye ajali ndziro yapvira ho masiwani, harumwa ze famille, iyo ajali yarihundra sontsi pia. Rombe Mwenyezi Mungu ike tsumu rifungao inu, ngedjo uka makubuli, insha Allahu, riswamihilwa e madhambi yahatru. Harumwa ze hali za kidunia, bo Mngu aipvendza, apvo ngapvo e siasa, ngapvo e maesha, ngapvo e siasa, izo ndrongoo mbili zitsanganyihao. Le suala laho ndo ukaya ngapvo ma politiciens ikao ngwatawao entsi yahao wedja hunu. Yapvo ho udjibu, le djawabu lahangu lazima lilawane masuala mimi ndjuzisao homoni, na ne madjawabu mimi ndjinikao. Wandru watawa, wadja Ufarantsa, wa wandru hindri. Wa wandru wakana ezi djana, wakana izo leo pvanu ndo ziwatsohao, wao tsi maraya bahi, sha wa wandru ikao e maesha yahao yapangiha harumwa e siasa jimla yahe ntsi, wao tsi wandru bahi, hauka wao, baadhwi yahao yao ma millionnaire, baadhwi ma milliardaire, watawa ne ze mali za daula, wadje zao Farantsa, wadje waswalite wandru walo Farantsa, wawatriye harumwa balbala, wafisidishe ntsi yahao, warudi wafisidishe ne maesha yahao yalo hunu, hauka ezidjiriyo hunu, ngazirenga wandru wakati, ngwarandzo ye malaho yahao, no wana, wadja, wabaliya mirongo pvoko, ketsina hata fasiri, hauka pvontsi dju ngapvo amani, kapvatsi uhara, kapvatsi baya, sha le baya ilo lidja lipangwa, lidja hunu, na pvo ilo kalidjapangwa bure, wakati laka waswili hunu, ze ndrongoo izo ngizo ne fasiri yahazo, eka mriruhusu, ngaridjo hendelea usoni. Hupve, ani hupvapvua mbapvi yapvo mwanama Ahmed, ya ukaya, ho masiwani, hama ndina mnikao, ndo rionao, ngarithibitishao, ezili ho masiwani. Mwanama Ahmed, ngapvo risala tsanu ikao iwaswili, ye tarehi 26 ya mai, hadhwir ya ukaya ngaridjo hamba ukaya, hadhwir mo matso yaho wanadamu. Ha ukaya, Colonel Azali Assoumani, hende na ubuwa wo mlango wa numeni ikao, hathibitishiwa ya ukaya nge bidiyo, ngena haki yabuwe e milango inu. Yani, demande ikao, ngonda hakaonda na uyanisa. She risala yaho wadjeni ikao ngwangaliao e Komori tso rambwa hindri. Ndo ukaya, pvasa pvahantsiha nida harumwa omdji wa Marseille, hau pvahantsiha nida harumwa owakazi ikao kwatsi ho makazini ho ula, iho Komori. Pvasa pvahantsiha ukaya hayina usiku ngwendao na maandamano. Ni hayina mfumbili swamahani. Na izo ikao ndo wandru wathibitisha. Ye tarehi 26 ya mai, owa Komori foleni ha foleni, wala ikao ngarambao yakaya ngariwawaniliyao, watsanganyiha wontsi pia harumwa ila investiture ya Rais Al-Imam Azali Assoumani. La shaka fiha pvo nkade iriwaswili, ha wakati ikao karitsuona hata mandzishi. Ye ba pvanu wambiwa wahundra bomba. Ndasi rilo hunu ramba uka ngarandzo ridailiye wandru ikao kwatsi harumwa tabu. Eba pvanu owalo hula ngwamba ani, ngwandzo wafanye semblant ha lugha ya kimanga yaka kwatsi harumwa tabu, sha kweli ngwaenshio harumwa tabu. No, tsi bahi wadja ngarionao harumwa ze réseaux sociaux namna ikao ndo wadjionesa ya ukaya, mndru atsi watsi harumwa mtihani ba, e maesha hawo ngendao. Ani, namna dje ikao nde risala ila udjo tarajamu, hosoni mwa wandru ikao ngwaridungao, ikao wotsi wa Komori. Le suala ilo ritsione investiture bahi. E makandida waka wendji, watria ze candidature zahao, rika harumwa vote, élection présidentielle, riwono e mapicha, rishiye zaka hambwa, riwono e wa Komori waka usoutenir e candidature ya Azali Assoumani. Waka wendji hako, riwono investiture yahe directeur de campagne, riwono Mitsamihuli, riwono Mitsudje, riwono Ndzuwani, riwono Mwali. Iyo nge thibitisha uka wa Komori waka handza Azali Assoumani yake rais wahe daula. Baada yapvo ze voti zirewa le 24 mars. Hoshelewa pvo tasela he le 24. Ezo raona hindri? Rionesiwa image za roha za wanadamu wahafa Ndzuwani na makesi yapasulwa na djau, ze roho zahatru si raka pvondze, zipaya zi, rikafikiri ka zila ndrongo za kweli. She zo rendo tanabahi hindri? Kapvatsi mndru yahafa Ndzuwani, rono wandru ze bali zapvira hunu, zila image zarengwa mahalani pvatrilwa son za kikomori, no wa Komori walo pvondze washangaziwa, ngapvo wandru wadjusiwa hata watrilwa harumwa vedeti ngwa évacuelwa ndahupvini Maore, zila ndrabo ndruvu, riwono makesi yambwa yanambulwa. Ikao za parihani hapvo hari yapvo bo Fadel. Ndo ka zila bulletin za undriha yapvo, izo tsi nde ze bulletin Azali yaka uvotiziwa. Hauka ze bulletin izo zandzihwa mouvance présidentielle. Na Azali wola candidat wa CRC. Yapvo ngodjoka ministre de l'Intérieur. Apvaha narituhumu ka ngwandzo ahibe voti. Kadjadjo renga bulletin zitso zahe candidat yamba ngumsoutenir yazitrie harumwa kiesi. Ridje ronesiwe namna ila. Na pvo ngodjoka e natija irohao yapvo, ndo ka ze bureau de vote izo zi éliminewa. Apvo ngu élimine candidat wahe. E mazoweya ya ndrongo hama zinu harumwa ze ntsi za kiafrika, hususwani Komori. Voti kedo hibwa pvo asubuhi. Izo ngaridjuwa uka yo mipango ko yo udjuwa udjiri. Sha yo udjiri o masihuni. Sha wanadamu wakana uhara mwindji. Hapvo wadjuwa uka kwadjashinda ueleze e siasa wakanayo, o wa Komori wawadunge. Waka udjuwa uka randzo mwando hata o mwiso, karitsina shawiri, tsi ndo ka ngaritriya o msadjadja harumwa ye ntsi, ye mfumbili walauza, kodjakiri, Azali havotewa no wa Komori, ha voti za halali, hauka wa Komori wamvoti kwadjaka washashi. Ngamdjo dunga nambe baada ya votiwa. Na wanu wandru watowa wezi bwizo no hamba izo wandzao. Kapvatsi bavu lahe Komori, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, ratsuwaona Beti Salama wefereshea ze natija wazinika Azali Assoumani yende yake président de la République. Izo ngarisi hunu ngarionao. Wa imma ngapvo wandru walo na nvu za fitna walitriya hunu, ikao ilo suala muhimu, bo Fadel, nge lazimu rilambe. Hauka pvanu Farantsa hunu riliyo, ngarihisabulwao zaidi ya 300 000 habitants. E 300 000 habitants iyo, Farantsa, ngaridjo henda rangaliya rihundre ka e 200 000, baadhwi ngwaona mishahara, nusu ngwaona hindru shambwao RSA. Yaani heni mndru nguhundro mba hindru ye hila. Bahi karitsanganya ze nvu izo, yapvo ngasina nvu raha ne daula ya Komori. O wana wa Komori watrawe balbala iyo Ulaya, kwadjashinda uorganiser communauté hawo harumwa ndrongo za heri. Rangu emaha. Ye ntsihu wala wa wayiorganiser, riwono ka wahuntsanyo wa Komori, sha wende watsahe faida nafsia, wazitowe mapvoshoni, wabule wa Komori walo manga, wake omo ndziani, wadodjenda. Iyo nde hawa ilo manga. Leo riwaswili Azali havotewa. O wandru wa siasa waka ushindana naye. Wao baadhwi wabaki Komori, wao ma politiciens. Pvanu, Azali ola hambwa homme d'État. Reka havotewa, reka kadjavotewa. She ma politiciens, wao heni mndru etsodjuwa udjo hamba mi politicien. She mwanadamu orenga azma za ubadili ntsi, yanike wandru faliki, yayiamini, yayidunge, wo hambwa homme d'État. Apvasa rizambao inu harumwa Komori kamili kapvatsi mndru katsi Azali Assoumani. Rihundru bahati nge président de la République. Owalo hunu emiyo izimbi. Hasibabu ze dhwamana izo walo nizo hunu ziwatsoha, ematso yahawo yarambiwa ngawo nawe zilo hula. Apvo ndo pvanu le suala lahe maandamano yalo Farantsa, idjoka ulazimu wandru walihadisi. Hunu Mwanama Ahmed, holiho zonesa ndro yapvo yakaya ilo ndele suala yakaya ibidi, ambese, ilo ndele suala ikao ndo wanadamu wakaubidi ke ngwalifikiriyo, ili watsahe mashawiri yahalo. Holiho vumbua yapvo yakaya maandamano ya ndani uramba wo haluha yahatru yakaya mwendo wa amani. Ngarihisiyo yakaya harumwa makati ya mwiso yanu mwanama Ahmed, pvazali hani hanida harumwa hamada zina nahozenesa harumwa zintsi mbali na mbali. Ya ukaya, haina wandru ngwendao na udjuha harumwa ye ndzia rambao ya ukaya inu mouvement. Ani, unu ustaarabu nda upvi, wandzo utsamiye Komori, ha ustaarabu ikao karidja kanuo, apvaha inu ngoishiyo mouvement iliyo Paris, yatrendewa ni Swalihi Mohamed Swalihi, ngoishiyo mouvement ikao ngiyo harumwa ye Bouches-du-Rhône, ikao itrendewa ni coordinateur Zile, hunu ngoishiyo ya ukaya ngapvo mouvement za mashababi zandzo zidjuhe. Ani, unu ulemengu nda upvi, inu ada nda ipvi ikao ngandzao yende yahentsiwa harumwa le taifa la Komori ikao ndo waishiyo hule na Komori. Le suala ilo iyo haki. Eka ntsi hama nde yahatru, iwaswilo wakati ya lazimu ipvuwe ngao. Eka wanadamu ngwadjitsahao. Pvo hari yapvo, pvoka mibambandrano ya fikira. Iyo ngiyo. Malheureusement ngiyo harumwa e janibu ya soutenir candidature ya Azali. Owandru wadunga yapvo ika wapangiha, ngarambilwao hari parti civil, nana parti politique, nana mouvement tsa zinu, pvoko raha mndru katsu rambua, wao ngwao harimwa ye fikira ya mwando randzi wakati Azali yaeleha ye projet ya émergence yahe Komori. C'est-à-dire, rienshi makati pvoko rihundru mndru hareleshe ya projet yambwao émergence, rihundru wandru wamba ngwandzao sha violence. Wakomori watsunguwa émergence. Wadungu ngwendao, sha wanu ze miyo yahao raha ketsukiri tulilia. Riuziwono pvanu ngaridjo udjuwa pvasa rinanuwe e fasiri yahe maandamano yalo Farantsa. Maandamano yalo Farantsa yanu yasababisha hindri? Maandamano ya Farantsa ngona, naam, yasababisha hindri? E yanu yasababisha hindri? Wakati ze candidature zakautilwa Komori, ngapvo kanuni zilo yapvo za améliorewa mbeseye, zahe namna ya Mkomori utia candidature harumwa entsi yahe. Univumbulia Swalihi Mohamed Swalihi. Uwo nde ambassade Mkomori yaka Marekani. Ezi mkinishiya uhindri harumwa ze ndrongoo zinu. Hahadisi na mwanamshe ulo Qatar, Mqatar ulo Marekani, hamnika ze twama ukana nenda Komori ngamdjo votwa prezida, ni serve ze intérêts za Qatar Komori. Sha pvwe mabadili ya ze ndrongoo izo, lazima wende ufinance campagne yahangu. Le pumba la mali ilo linikwa Swalihi, halibaliya usa Komori. Swalihi hwenda Komori, hende candidature yahe kedjarengwa. Hasibabu kedjaka udjibu ye mahutadjio ya utia candidature pvontsi dju. Basi eka ngosheleo Fadel. Wakati candidature ya Swalihi ya rejetewa, hatsuandisa. Pvanu Azali hana mbadja, hana mbadja, hana mbadja. Wamdjo sheleza ukaya eki daula, ambassade yapvo ndo pvanu pvaheya ze siri za ntsi, ne ze ntsi wananyao, na ne ze siri za moni za raisi wa daula, ne mikataba yahe ne ze ntsi za pvondze. Wao wandru wakuka harumwa ze hazi izo, ze ndrongoo waziono moniho izo wofanizo. No mmono mndru hama nduwo yakaya amini ilo dhwamana harumwa, hama ndiyo harumwa entsi yahatru, wakati pvoko izo yandzao kasumkinishiha, e daraja yeye yahondra. Risikiti hasi wandru rakauona makalima hama ndayala yehenda. Mimi Ahmed, tsisualiwa harimwa émission yaka ORTC hunu Marseille. E journaliste akauni suali yahambwa Abdul Hamidi. Hanambia ka hasuali Swalihi woyi, waye, waye, waye. Swalihi hadjibu ka, ntsina ntsodjo hamba. Esa katsendo waze mahanlo niyo. Na nibuliye Azali yarume yende Ndzuwani, yende Mwali, yapvo bahi, ntsina paro ruma. Ebe nge ntsina ntsodjo hamba. Donc, apvo yeye, ngwelewa uka, entsi, nefisidishihe, nepvandjiye nkodo, sha yeye kakatsuruma, apvo yeye katsina ntsi yalo na haja niyo. Baada yapvo ze voti izo zirewa sha ha, undri haneze mali zo ho poshoni, harambiwa hadja zahe Farantsa. Hadja havuru wandru bavuni, hawanika mbapvi za tahara. na Mkondziani, Katari wadona kaila mali naninkiwa, ngerumishihao. Nyumeni pvanu, ngapvo waundru waundri harumwa telefoni wa négocier coup d'État, she mali ketsu timu. E mali ngiyo 600 000 euros, ne mafudjari wandzo wende Komori watre balbala, ngwandzo 900 000 na 1 million. Hasibabu yeka ila mali ya lazimu igharimie ze ndrongoo izo. Ngendzo amini ya ukaya, wandru wendji ngwahudungao ezi nyakati zinu. Hele kalima ikao ndilo wakodjo djonesi pvanu, ani, rithibitishe ha undro ili rishinde rirambuwe, hau kweli wandru kaudwa wadungao. Wandru ikao, pvaka utadjiwa wandru, wende wafanye mapinduzi. Mapinduzi, ezo kazidjadzishihana. Mfumo rakanuwo, mono wandru wadjuha ngaritowawo, ndo mfumo djao, pvanu ntsi utsha, wala kwadjaka urongowa bure, sauf que ze moyens kazidjatosha. Ze moyens zafanya ndrongoo hama ndizo, kazidjatosha parce que wahanyisa kabula. Heni mndru harumia. Donc, apvo wapara wa Komori, wawasise mo ndziani, hawaghilibu, na uwambia ndrabo, na uwatia harumwa uzingamanyifu, na usidjini wadjau, ye ntsi yahao, ne maesha yahao hula, na ne maesha yahao yalo hunu Farantsa. Amono hama ngono hama harumwa le suala ilo ngami mle, sha ngamdjo utsaha, nirenge mna nukutwa mdzima. Ngewele harumwa suala la dunga hapvo. Harumwa manifestation yafanyiha harumwa mdji wa Marseille. Wandru washangaya juzi, bahari pvaralwa djanaza. Sisi wasasi rishanga kabula, wakati raona wanadamu madhwamana. Waona entsi yahao. Wende warenge wana watiti. Wawapvaze gilet jaune. Wawasise Place d'Aix. Wana wala ze ndrongoo wakahwishiya harumwa emashishiyo yahao ndo ukaya eka uhuwa, ngodai ye haki yahaho, ngelazimu ulahuwe. Wambe ngodjo tsindza. Wambe heni ndrongoo mbi za duniani, yo message pvoko emwana uwo, ngubakiniyo omhuo hahe. Ne mwana uwo wotsi mwana bahi, sha uwo mwana azalwa harumwa ulanga ulo na violence nyindji, ulo na ndrongoo mbi zindji, ikao ye mwana ula waye nguelewa ukaya, mimi hoshinda ndjihifadhwi, nde kanga mi violent. Donc, e rôle yaho wandru waka usiso wandru wala. Eka Wakomoro watsanganyiha ngwaraundra zeza heze ndrongoo izo. Wo kwaka yapvo, eka umuhima wahe Mkomori wa manga, nde mwana ramza pvanu. Ngapvo wandru washuhulihanao neze ndrongoo izo. Minhum Docteur Said Ibrahim, Yunusa. Na wandru wendji kao, mimi wami wakati nadja Marseille, tsifanya conférence nkuu natsanganya wataalamu wendji, wadje warambiye mashawiri ya lazimu rifanye, no rihuishe wana hatru. Ro walo watiti, ro wasa wadunga ndzia za pewu. Juzi wono wandru wamba ngwauna makamu ya uruma ntsi. Wakubali ya wana hama nda wala. Wawapvehe wende waono wadzadze hao, no wababa hao, na ne umazuki wao, wehamba mirongo pvoko yo kayambishiha, zila ndrongoo zidjo baki, zihuwe no wana wala, sha ibahati ndo uka huvumbwa mouvement ziheyao, sha ngapvo mouvement wadjau zifikiriao e Komori, zifikiriao e Mkomori ulo Farantsa, ikao ngwadjo wana na ndrongoo hama ndizo, hauka karina ubuliya wandru wa pewu. Hasibabu hari kwatsi ma président, no kwatsi ne makamu ya uka président, sa ngariwaonao, ze mbiha zahao, wadje wafisidishe Mkomori hondani, no pvondze. O wandru ikao ndo wasa wafushiwao lwao. Ya ukaya, wandru ikao ngwandao wadailiye o Wakomori. Wa zila ndrongoo ikao ndo wazieshiyo mihima, haswa nde la pomme ikao nde djihundra ho masiwani. O wandru wanu ngo amini, haula mwendo mbali na mbali ikao huwaenshi baadhwi yahao hunu Marseille, baadhwi yahao hushindi hurambuwa ila tarehi yahao. Ngo amini ya ukaya ze farasi mbili ikao ndizo rasa razivumbwa pvanu. Yaani Faridi, mfano, swa al Docteur Zile, ngwadjo djibu ezi nyihutadjio ya za maraya. Ngamtsauo ike le katiba laroha labaliya liste ya wandru, ike zila nde ze ndrabo za Facebook. Sha Mngu adjaaliye ke wala tsi Wakomori quand même, wenda hata wakantsi pvale ke pvala ngwadjifanyao gouvernement na sirikali na ndrongoo hama nda zila, hauka vraiment apvo wo utsindzifu twama mhuu. E raisi wahe daula harumwa ze campagne, hata investiture yahe hashemeza o mtsanganyiho waho Wakomori. Yapvo leo mirongo hama nda ila. Baishe, mimi ntsi radhi niyo, sha wandru waifanya wa Wakomori kao, ngedjo ka ulazimu ka Mngu apvendze, pvanu ha muda wa haraka Mnyezi Mungu yawabadilize nia, wakentsi rifikiri ze ndrazi za ure Komori. Donc, hofanya sirikali hama nda ila ilawe, ngunandze ke zila nde ze ndrabo za Facebook, hauka karendo thibitisha ka pvala zila ndrongoo za kweli, apvo wo mavu twama, wo utsindzifu twama mhuu wahe Mkomori ulo pvondze. Udja Faridi, Docteur Zile. Mimi ngamfikiri ka le beya lahangu, Rangu titini, rishiya ka ngapvo mndru amba zilewe, mndru wo, ngena ilimu djau, ngena djau, ngena djau. Sisi baadhwi ribundru ribati ridja manga, ridja rimono. Sha wakati yandjao harumwa e siasa tsena, ngarimonao. Ngasi harumwa usikitifu. Haka wakati entsi yahondra daraja hama nda zinu, ikao lazimu ike ye mengoni mwa wandru walo ne mashawiri yahe Komori ya leo na maudu. Ehelo wa Komori wakaufikiri le dzina ne gabari yahe mndru uwo, nano utukufu we Mkomori yakahunika Swalihi zile. Engu amini ukaya le shawiri yeye, hauka hamba ndro, ya ukaya mkaufikiri yaka ngudjuwa ile shawiri, hea ila namna ikao ndo entsi yendao, mdjanga muna, eba, kamtsu amini ukaya, inde le shawiri ikao ndiyo aliona ndo ukaya pare wandru, ndo ukaya wandru wafanye maandamano. Wo nda ula usikitifu nuhambia bo Fadhili, ya ukaya, rika ulinda ndrazi. Na mwanadamu udjo renga hauteur par rapport yahe situation yahe ntsi yahahe. Ne tarehi yahe ntsi yahahe. He mifano yahe ze ntsi zaka hama ndasi. Ne za lazimu zifanyiwa ye Mkomori leo, ili ndizo ridunge ndzia ya hwenda usoni. Sha ka mwanadamu hama nduwo haredjei ukaya o mahala umoneleyao nguhimo bavuni, mndru mzade yalahuwe raisi ya daula, ne ni mndru utsina fikira hama ndaye. Yatsuhima yazilaani. Yapvo ngo rambo kaende ya mruma. Eka humono hahimi bavuni na mndru ambo ripva wandru wende mahala fulani, wende watsahe wandru fulani, wawadhuru. Apvo ngo rambo ka zila ndeze fikira izo yalo nizo. Eka ngo ishiyo wakati yarenga omirongo. Kibri yindji, na kufuru zindji, izo nuhwambiao bo Fadel, ndo uka izo tsi nde za pvuze Komori aujourd'hui. Emkomori, eka ngwandzo wandru wa udeya, wao ngwao wendji, eka ngwandzo wandru wendza kufuru, wao ngwao wendji, emndru emkomori yamhutadjiyao, mndru udjo bala ndrongo, yadje pvo Azali Assoumani yaramba uka émergence, yarinike ndzia indro djina, idjo uka masula raha la émergence, sha ulahuwa, na kufuru, wone zidjiriyo, dhwamana wa kamili uhime nkodo, trengwe wa, iyo mndru urenga ze responsabilités zahe. Mndru amba wandru wanu ndja waruma, hau wanu tsi wandru ndami, hau zintsi ndrongo mimi nizicautionnéo, sha eka uhimi wawe, ngopveho message ya violence. Hata isura waka ngono, emndru warongoa ukatsina hata wakati wa ufikiri. Yapvo ngamdjuwa ukaya, ze ndrongo raka uzilinda pia, ritsindzi hatwamaa. Apvo ritsindzi hatwamaa. Bon, upande wahe mwana ma Faridi, yapvo ngotsonuzisa suala djau, sha ngodjoka wandru warangaliao pia. Ngwadjuwa Faridi, ngwadjuwa ukaya, Place d'Aix, Faridi yola kadjaka pvala ha muhima wa Mkomori. Sha emfumbili yapvira pvaka élection européenne Farantsa, yo nde fonds de commerce yahahe, yapvo ndo pvanu yeko yudjuwa umanipule Mkomori, hamlazo pvontsi, haka henda pvala, hende yaoneso wazungu ka, pvanu wandru wanu mi nde nawapve ha pvanu, na mnike mba hindru, ba ngwadjo humvotini, yo nde kihahe, donc, izo tsi ndrongo ndjo urenga wakati. Mwana Mamedi, ngamfikiri ya ukaya, ngozi amini ya ukaya, emandamano yaha haina mfumbili, izalisa mba hindru ikao wa Komori, kwadjaka niyo randzi hale, hauka hindri, ngamdjo rambe ukaya, omwendo wa amani ikao ufanyishiha haina mfumbili, ikao wendesiwa no baadhwi ya wa Komori, ikao ngwalaaniyo, randzi ndo mwaswili wa Colonel Azali Assoumani, na neze voti namna zapvira, sha mndru nguhisi ya ukaya, haina wakati walo mimbarini, mndru nguhisi ya ukaya ngapvo sura zindru wadjiza ho wana wa Komori ikao ngwamilikiyo ye siasa ya Kifarantsa, mfano ngadjo renga ngapvo, Nuriati, ikao sumone namna ikao, odo yakorenga funvu na utashi uno, hosoni mwa inu janibu, yakao itrendewa ni al Docteur Zile, tsi bahi wadjau, numeni pvanu, ibese ila ika harumwa, omwe, ni usiku wa nane, yani nda inu rambao acte 8, riono, Sara Swalihi, harudi haheya, ani, ngamfikiri ya ukaya mbese ndrondro ba izalisa ya ukaya wala wana wa Komori, ngwendao na hushela ye Komori, ba ingwe harumwa wakati ikao ngo mdziro. Tsitsele tsiwambia pvanu bo Fadel uka wakati nadja Marseille, naone hawa ilo Marseille, tsipanga conférence nkuu yaka uhadisi ze taabu zahe mwana Mkomori ulo Marseille. Basi yo monano wa handani hopanga ze ndrongo izo, tsiparo wanazidjana wa Komori wafanyao hazi harumwa ze la mairie, yaani baadhwi ma élus municipaux na wao. Basi wakati uwo uwo, harumwa mna trengwe mtiti, wao wandru waka harumwa watsanu, warandaru nami. Niwaelesha we fikira neze démarche ndo nizo. Hodju hapvo wao wo sita kwadjashindwa elewana. Haini mndru asi ndzia yahe, hende zahe. Emisaada nakautsaha wandru wao warwaliye emkomori wakati wo hindri. Pvahanu pvotsofanye événement. nane logistique yahe événement. Wandru kwadjashinda, hauka izo tsi ndrongoo zaka wa intéressé. Muhima wahe mkomori ulo pvanu, wo kodja husu Said Ahamada, wo kodja husu Nouriaté Djambaye, wo kodja husu, wo kodja amba Sara Swalihi, ainsi de suite. Sha wandru wala waono juzi wa défilé harumwa emaandamano. Hasibabu wafanya analyse mbi yahe politique yahao. Said Ahamada wamwishiya yerongowa juzi, ola ngasina kadiri ya maha 15, nde yakaya dhwaminishiwa e Chambre de Commerce et d'Industrie yahe Mkomori. Wakati uwo apvo efikira kando ka pvanu na la 2019, ndeseye ngaridjo shinda rite projet za maesha ndziani, zaho wana walo manga, wa investisse pvo ntsi dju hao, hau wa investisse hunu waliyo, ribakirikishe e maesha. Izo ndo ritanabahi ndo kaya ze mali zasaidilwa le shirika ilo ili ye Mkomori yaunihe, Said Ahamada no wandru waka dingoni mwahe watao mapvoshoni, wandjo ndziani, wende zao. Nouriaté Djambaye wao ma élus municipaux, ngarudjuwao ze conditions zahao. Sha, eka Mkomori nguhadise maesha Mkomori, eka hadja badika pvadja voti. Yo nde mana nuhambia ukaya, Farid, yo nde capacité yahahe. Holiho pvadja ndrongoo hama nda zila lazimu azindjiye, ba ngapvadjoka udja wandru wendji, yambiye ka ntso, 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 muhime pvanu, yapare mzungu wo nord, no sud, ngamwonao mi nde naparo wandru wanu, ili ze faida nafsi zahe zimkinishihe. Yapvo raha karitsuvumbua ye Mkomori. Wandru wawo bo Fadhili, tsihwambia keka ngaramba yo mihima he Mkomori wo kwakaya. Eka ze ajali, no wana wawo wabuliwa wawapotea, wenda hata waralwa hitswa wafu. Ngariwaswalia wo kwawadja. Ngariwadziha wo kwadja hata madzihoni. Yapvo wao tsi wandru wafikiriao ye Komori, sha wao wandru walo na faida zahao, hata ndrongoo zionesao haya, haka wao tsi wandru waka ulazimu, harumwa ye mipango yahao wasubuti wandje ndani, wambe mdzadze kabala mwana udje. Haka wana, pvanu ngapvo wahuwa, ngwangamiao, ngapvo watiti ngwaonao mifano miyo. Tsihwamba ka ngapvo wandru wa pvanu, wahafili haneze ndrongoo izo, wazifanyao hazi, yeka ngazifanyiwao, wanu wo kwawadja. Eka ajali sa idje mwana haralwa hitswa hafu ngarendo ramswaliye, wo kwawadja, ngarendo radzihe, wo kwawadja. Baadhwi hata harumwa ye mashuhuli yahatru razoea pvahanu pvoko, si hwenda rifurahi bo Fadhili, si kariwawono. Leo hari candidature kedjarengwa, eba ninu nge irengwa wandru wanu wadjo kaurambia. Pvanu Komori leo ngarandzo raisi udjo na dola hwa wandru. Au ngarandzo raisi ulo na ndrazi. Farid, wo mndru mwahunu udjuo. Yo tsi mpaka, yo utsoka uniuzisa le suala, sha mdjoka wandru warangalia pvanu pia, wao ngwadjuo Farid, ewo mndru hindri. Marahaba mendji hala maelezo zaidi kao mwana Mohamed ngondo na urinika, ula wakati kao sunikiwa nele daho la Comores TV International, harumwa mpango wa en tête à tête ngondao na ukuba. Ebo nge fikira indri nikao ndo djo uyeleha, ha enamna ikao ndo ye Komori yasa waswili, haukaya ngafikiri hauka wa Komori, wandru wakao hende ya no mwendo amani mula hawonesa ukaya zintsaguzi zipviri nayi, nge bidiyo wandru ziredjeziwa, ye mikontsi yahe dunia wasa wakubali ya ukaya Azali Assoumani nde raisi wahe daula riwono mfano wahayo, riwono harumwa ye investiture. Tsibahi wadjau, wandru wakauria uka, ni wandru wakau manifeste ya ukaya pvatsi djo pvafanya investiture, riwono isa ifanyishiha. Donc, ha mutaswari, mwana Mohamed, hadhwiri mwandru ikao ndo waridunga opvanu zinyakati zinu. Fikira ndrini ikao ndo wadjo yeleha ili wandru wandiso fikiri ye maesha yahe Mkomori, reulio pvanu, reulio hondani, sha haswa ndo ulio hopvondze ikao ngaridjuao ya ukaya hadungwa ni pvamluki zindji ho dingoni, ikao ngiyo ladhimu ya zienshi. Fikira ndrini ikao ndo uionao. Ye raisi wa daula hashemezeza udzima wahe Mkomori, haini pvahanu yaliyo. Wo mtsango wahe Mkomori ni mahala yaliyo, nguwo muhimu harumwa le bundo lahe ntsi yahahe. Yapvo ndo ukaya leo, opvahanu rawaswili pvanu, ndo ushemeleza hadjiku wa Komori, hususwan walo Farantsa, watanabahi ye hatwari iliyo neze mouvement zinu. Wadjuwe ukaya ngedjoka ulazimu wandru wazingarane mkono kwa mkono. Dingoni mwe raisi wa daula haka ketsu lazimu e maha mitsanu yahe mandat inu iripviriye bure. E mndru ulo manga rangu djana na uhondra leo, raha katsina matarajio rasmi ya yafanya he kawaida, yaeleshea ze daula mbali na mbali, ze sirikali mbali na mbali zapvira harumwa entsi yahahe. Leo huvumbua mouvement za dju ha Paris, pvanu ngapvo hindru shiko hambwa, ngaridjo rongoa ha lugha ya kimanga, majorité silencieuse. Pvanu wandru waonao ho pareni, wala kwatsu représenter ye un dixième yahe mkomori ulo manga. Sha ngwa umuhimu hauka wo wa Komori. Yapvo lazima ripare wa Komori watsanganyihe pvahanu pvadzima wontsi pia, wafikiri ze fikira za lazimu waziproposer harumwa ye daula ya Komori. Wafikiri ye namna, hususwan ndo wanazidjana walo na ilmu, ye namna ya ubalia ye communauté comorien ilo manga harumwa ndzia za heri. Wafikiri ye namna ya upange maesha hao hunu. Wafikiri ye namna ya ugabili ye malezi Komori, hauka izo nde zinikao bahati yentsi, apvaha ne maha idjao, idjuwe ipvwe ngao harumwa ye maesha hao. Ngamdjo shemeza ha djiku wadjau, niwambie bo Fadel, ukaya rangu le 24 mars, ze élections zarewa, hudo niona harumwa hindru shambwao mouvance présidentielle. Iyo apvaha, kedjaka iroha, sha iyo apvaha ngayambwao force de proposition. Karina ukiri, rike hunu, ze ndrongoo zinu zidjende. Lazima rike dingoni, rambie sirikali ye mihima hatru. Ngodjuo ka pvafanyiha mitwalaa, ikao i ordonnewa ne sirikali ya Imamu Azali, yaka utwalia ye endo pvia mkomori ulo manga, ye ngufanyo ndrongoo hindrini, ye maesha yahe hindrini, le katiba ilo lifanyiwa ni mashirika mahuu wa Nations Unies na izo lirasmishiha, litolwa mbese rangu pvala fin 2018, 2019 pvanu. Ilo kalitsutosha. Hauka owa Komori walo sur le terrain, nge lazimu wadja pia na katiba hama ndilo, welehe mahutadjio hao. Ngarandzo rivoti. Ngarandzo ndzia maslaha riwaswili pvo ntsi dju. Ngarandzo ndrongoo zindji kadha wa kadha. Ngandzo ridjula uka ngasi pvanu. Isho nde sha rihafilisha si wasaya. Siwa, luka, leo, ze jitihadi zahangu nizifanyao pvo ntsi zahangu zirambulwa, zidjulihanihe, na izo nge lazimu nihime dingoni, nizidai, sha nizidai, he kawaida ya mwanadamu udai ye haki yahe, mahalani yaliyo. Donc, apvo ngarambia wandru wasiswao mabareni. Ya ukaya, zinu ndrabo ndruvu. Swalihi ngu hifadhwi ze mali zahe. Elarifu juzi hadja pvanu nkado mbili nkado ndraru hamwambia nika Komori ketsina ndzia ya upvira, eka tsi nde assises, ne référendum, ne ze élections présidentielles. Juzi tsimono hapvahiziwa harumwa mvio hapvasha harumwa futo irula, hodja ruwasi hasimo ntsarambiyo. Apvo ngamwonao ndrongoo hama ndizo. Hasani Hamadi harenge djapawa, hadja hunu, kadjaka capable même ya uledjeza kirasmi ze dhwamana yanikiwa zo ne lesiwa la Ngazidja. Owalo hunu raha watsuhenda msanga mwonao zembeha. Yapvo quand même, ilazimu wandru watanabahi, wadjuwe uka karina udja ubulia. E maha mitsanu ya Azali yakahandisa juzi mfumbili, iripviriye bure, sha nge lazimu au moins e madai yahatru si wandru ulo manga, ne ze ndrongoo rizihutadjiyao, ziwaswili harumwa e daula ya Komori kirasmi. Tsiwambia ka rangu rilo pvanu, ne ze ndrongoo zadjiri pia, kapvatsi madai officiel ya paro eleshewa daula idjeke kwadjadjibu, sha mbi se ngwalindo wao, wadje warambilie ze taabu rilo nizo. Ngapvo polémique yadjuha. Kawo iyo tsena, bo Fadel, yo ntsi harumwa wa itsiya omvu. Sha pvanu heni kaumu watsohane namna hao ne ze miko zahao. Isa nge onesi hao ka, haina usiku rarwa wa djanaza raso ndziani. Ngaritsingo hundrwa ni kafa. Apvo djo mkini heke ho moni ho apvo yo miko ya kihatru. Ntsuhamba parce que ralwa ni opposition, hauna wandru wakafanya maandamano, ngamwambo ka haina wakati wandru wadjuse djanaza inu, e Komori ngesi hao dzaha, ikao ngalirishishiyao sontsi pia. Epvenge namna ya udai ze haki zahatru. E namna ya hwamba e matarajio yahatru. Na yalingane ne ze anzima zilo pvo ntsi dju, parce que Komori sa ipvangao, ze anzima zarengwa. Ngazisindihao e Komori hwenda usoni, ze média za pvondze, ngwamwambiao nika e Komori irenge faliki ya hwenda usoni, apvo karina udjuwa, rike hunu, rifisidishe ntsi yahatru. Epvenge ha utimizi mwanama Fadel, marahaba mendji, ngaridjo hombeya dua ye ntsi, riombe bahati, e rais wahe daula yavotewa, ikao hakantsi kirasmi, le 26. Mnyezi Mungu yamnike ze nvuu, ne hawaswi ya uka ya réussi, harumwa e mission ndziro yanikiwa yo, ze nyangu zisa zitimu na voti, ze ndziro ndo hundra e maesha yahe Mkomori, na sisi wa Komori, ikao ngasi pvanu, ngaridjo usaidia e maesha yahe Komori yapvwengao, sha karisi tayari, riparticipe harumwa ndrongoo za ufujari, za utsi hindru, za mndru fidisisa umahala yalani, ho ndiho randzo ridje ridje sontsi pia. Marahaba mendji, mwanama Ahmed, hala maelezo mbali na mbali ikao ndo warinika, sekondi mbili. Ngo amini ya ukaya Azali ye mwana wari ya wahe Mfarantsa kutsu amini. Izo ngamonao ukaya ntsina. Ngo amini kutsu amini. Ntsu amdjo kai rais wahe Komori. Ngo amini ya kai tsi wari ya wahe Mfarantsa. Izo ntsu. Ye Hassan Hamadi. Ye wasari, ye wari ya tsi wari. Hauka izo ndizo ndrongoo kwa ze dalili ngamonao, ngamdjoka Azali nge président wahe Komori, eka ifaida yahe Komori nge idja, ye usubuti hakantsi, hahadisi, ndaye ne Farantsa, ntsi na ntsi, sha tsi waria. Marahaba mendji, ngamdjuo ukaya nyontsi pia mdjuzisa le suala, enamna ikao ndo naluzisa. Ndo wonesa ye ukaya, ngapvo emawaria, ngapvo wa larabaka ndo wazungu, wontsi pia ngwao harumwa yentsi yahatru. Azali Assoumani, numeni pvanu haparwa ne mbawa ya matangazo ya kifarantsa, ikao yo ubalele dzina la RFI. Le suala linu wakati yauzisiwa, enamna ikao ndo yafikiriyo le siwa la Maore, enamna ikao ndo emarangi ya Wakomori waonesa uya ukaya le siwa la Maore ilo lihuziwa, ritsidwaze ba nda harumwa emapicha yanu wayo harumwa le daho linu ilo, ngarishiliyao Docteur Zile izo yarambia, hamba yakaya ila tsi barua ya maferesheyo hosoni mwa Azali na Emmanuel Macron, sha amma yala ila risala yakahudja yamshahidilizize ya uka utsidwaze izo rahamba, amdjuwe namna ikao ndo wawaswili yapvo. Epvo nge utsidwaze ya ukaya, ele siwa la Maore nge bidiyo, e Mfarantsa lirenge, pvaho wewe udjodjuwa uhendelea ne manda yaho. Sha Colonel Azali Assoumani wakati yauzisiwa, haonesa hauradji ya ukaya, nge bidiyo ye mwana Mkomori, eka nge harumwa ele siwa la Maore, buti ya djuse ye matso. Haukaya, rangu ndo mwaha 1975, ye Komori yanikilwa istiklali yahayo, yo honesiwa ya ukaya ye masiwa yo mane. Hata Mfarantsa eka ngurongoo, kadja paro hamba ukaya Comores trois îles. Sha amma, yo honesa ya ukaya yo masiwa yo mane, baingwe. Le siwa la Maore, ngilo ha utwanani mwahe ye Mfarantsa. Na hunu, riwono Hassan Hamadi, o wakati kaudia ruha harumwa emasiwa, eka kadjaka waria wahe Mfarantsa hama ndo wasaya wambao, eka kadjaka mwana wahe Mfarantsa hama ndo wasaya wambao, kadjadjo hundre ze nafasi zila zontsi pia ya waswili harumwa entsi ya Farantsa, tsi bahi wadjau, ya hundre, ya balie nana o wandru wasaya. Yapvo fasiri ikao Wakomori kwatsushinda warambulishiha. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu ya ukaya, ngaridjo onana ndasi na gouverneur mzamani Hassan Hamadi, yarinike windji wa maelezo, he namna ikao ndo ze habari zinu za waswili. Tsi bahi wadjau, Swalihi Mohamed Swalihi ikao mwishi ya izo ikao ndo zambwa pvanu, apvo ngaridjo mhutadjia, wadjau, yadje harumwa o mpango hatru wa tête-à-tête, yadje yaonese Wakomori ya ukaya, le suala ikao nde lidhukurwao, linu la kweli, e mana hindrini, eka lula ndrabo, yambe ye mana. Wangalizi watukufu, ngaromba Mwenyezi Mungu ronane wakati undrwadji, mwanama Ahmed, harumwa mahadisi mandrwadji. Bon, marahaba mendji Fadel, ngaridjo onana harumwa mipango mindrwadji na inshallah. Inshallah.